Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv tus muam no los puag pem Nab Thuab los, pem nrog kuv dab laug lawv tus ntxhais ua hlais ntoo yas na, ces hnub no los tau los saib tsev thiab nws kuj yuav tau me ntsis khaub ncaws, ib ce khaub ncaws los rau kuv tus me tub thiab. Ua tsaug ntau ntau na. Ib ce yog kuv tus dab laug tus tub, dab laug tus ntxhais yuav na. Saib cev khaub ncaws mog. Cev twg yog koj yuav, cev twg yog, cev no yog kuv tus muam no yuav na. Cev no yog kuv tus muam no yuav, zoo siab ntau tshaj plaws, ua tsaug na, ua tsaug ntau. Cev no ne, cev no yog kuv tus dab laug tus ntxhais yom, kuj yog tus phauj ib yam, tus muam ib yam thiab. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau rau neb muam yij tseem tau pab ib ce khaub ncaws los rau kuv tus me tub thiab. Hnub no kuv tau txais lawm ces ua neb tsaug ntau ntau na. Kuv tsis muaj dab tsi yuav pauj tau neb tus txiaj tus ntsim na. Hnub no kuv kuj tau txais thiab, ua neb muam yij tsaug ntau ntau. Yog muaj sij hawm no kuj tuaj saib thiab na, tam sim no tab tom nyob hauv hli, ces hnub no tau txais neb cev khaub ncaws lawm, ua neb tsaug ntau ntau na. Lub kho rau hnav ne. Phim kawg, phim kuv tus tub kawg phab zoo. Phim kuv tus tub kawg, neb pom lawm tib kuv twb tso no ces nyob neb yuav pom lawm ne. Neb ua muam yij thiab nyob neb yuav tau saib na. Ua neb tsaug ntau ntau na. Neb lub tsho no phim kuv tus me tub kawg thiab. Ua tsaug ntau na. Muab kho rau hnav lawm.